Te enseñaron a amar sin límites y por eso acabaste esclavo de un narcisista sin alma. Y lo peor no es que pasó, es que no lo viste venir. No te atraparon con odio, sino con amor. Tu amor, esa entrega infinita que creías noble, se torció en sus manos hasta convertirte en su títere. No fue tu culpa, fue tu luz apuntando al abismo equivocado. ¿Y cómo empezó todo? Con un anzuelo que no parecía peligro, sino salvación. Te lanzaron una sonrisa, una palabra dulce, un gesto que te hizo sentir especial. Y tú, con ese corazón abierto de par en par, mordiste el cebo sin dudar. Te enseñaron que amar es darlo todo, que el amor verdadero no pregunta, no sospecha, no pone barreras, y ahí estaba el primer clavo en tu ataúd. Creíste que esas señales rojas eran solo malentendidos, que esas punzadas en el pecho eran nervios de amor, no advertencias de guerra. No viste que el anzuelo estaba diseñado para engancharte, no para sostenerte. Piensa en ese momento inicial, cuando todo parecía perfecto. Te miraba a los ojos y te decía cosas que nadie más había dicho, cosas que llenaban ese vacío que cargabas desde quién sabe cuándo. Te sentiste visto, querido, necesario, pero aquí está la verdad helada. No eras necesario para él, eras útil. Ese brillo en sus ojos no era amor, era cálculo. Cada palabra estaba medida, cada caricia era un gancho clavándose más hondo en tu alma. Y tú, ciego por esa idea romántica de entregarte sin reservas, ignoraste el veneno que venía envuelto en terciopelo. Porque el narcisista no seduce para compartir, seduce para conquistar. ¿Recuerdas esas primeras veces que algo no encajaba? Esa broma que te dolió más de lo que quisiste admitir. Esa promesa rota que justificaste con un «es que está pasando por mucho». Te dijiste a ti mismo que eras fuerte, que podías entenderlo, que tu amor lo iba a enderezar. ¡Qué ironía tan cruel! Mientras más excusas ponías, más poder le dabas. Esas señales rojas no eran fallos humanos, eran destellos de su verdadera cara, pero tú las pintaste de rosa porque el amor incondicional te había lavado el cerebro. Te habían vendido la mentira de que amar es aguantar, y tú, con lágrimas en los ojos, compraste ese cuento entero. No te culpo. Nos criaron con esa idea venenosa de que el amor todo lo puede, de que si das lo suficiente, el otro va a cambiar. Y el narcisista lo sabía. Sabía que tu luz, esa capacidad inmensa de sentir y entregarte, era el arma perfecta para doblegarte. No necesitó cadenas físicas, tu propia bondad fue la cuerda que te ató a su juego. Cada vez que dudabas, te lanzaba otra migaja, un «te amo» a medias, un abrazo frío, una mirada que te hacía creer que aún había esperanza. Y tú, hambriento de ese espejismo, seguías corriendo hacia el abismo con los brazos abiertos. Vamos a ser brutalmente honestos. Esas señales rojas no eran sutiles, tú estabas ciego. Ese nudo en el estómago cuando te humillaba en público, esa sensación de vacío después de darle todo y recibir nada, no eran casualidades. Eran sirenas gritando que corrieras, pero tú las apagaste con la excusa de «es mi alma gemela». El narcisista no te eligió porque eras débil. Te eligió porque eras fuerte, porque sabía que alguien como tú, con tanto para dar, iba a tardar más en rendirse. Y mientras tú te desgastabas buscando su aprobación, él se reía en silencio, afilando el anzuelo para el próximo golpe. Esto no es un cuento de hadas donde el amor vence al monstruo. Aquí el monstruo usó tu amor para devorarte pedazo a pedazo. Esas primeras señales no eran pruebas de su humanidad, eran grietas en su máscara, y tú las tapaste con tus propias manos porque no querías ver la verdad. Te entregaste a alguien que nunca tuvo intención de recibirte, solo de tomarte. Y lo peor, no fue un accidente, fue un plan.
Un plan que empezó el día que te miró y vio en tus ojos un corazón dispuesto a sangrar por él. Pero aquí está el corte frío que necesitas escuchar. Esa ceguera no fue solo su culpa, fue tuya. No porque seas estúpido, sino porque te aferraste a una mentira que te vendieron desde niño, que el amor incondicional siempre salva. No salva, a veces te hunde, y con el narcisista te hundió hasta el fondo, donde el aire escasea y la luz no llega. Te quedaste ahí, respirando promesas vacías, mientras él caminaba sobre tu espalda para mantenerse a flote. Así empezó todo, con un anzuelo que brillaba como oro, pero que en realidad era plomo puro. Y ahora que lo ves, duele. Duele darte cuenta de que ese amor que creías eterno fue la llave de tu propia jaula. Pero quédate conmigo, porque esto no termina aquí. Si el anzuelo te atrapó, lo que viene después te esclavizó, y esa es una verdad aún más oscura que no puedes seguir ignorando. Lo que vino después del anzuelo no fue un vínculo, fue una masacre. Pensaste que tu amor incondicional iba a construir algo hermoso, pero te equivocaste por completo. El narcisista no ama, devora. No estabas compartiendo una vida, estabas atrapado en su festín, servido como el plato principal. Cada hora que le diste, cada lágrima que derramaste, cada esfuerzo que agotaste, no lo nutría, lo inflaba. Él se volvía más grande, más cruel, mientras tú te reducías a un cascarón, perdido en un vacío que no entendías. No era su igual, era su presa. Esas noches que lo sostuviste en sus tormentas, esos días que dejaste tus planes en cenizas por sus dramas, no eran un intercambio, eran un saqueo. Él se alimentaba, tú te desangrabas y el balance nunca estuvo cerca de nivelarse. ¿Recuerdas esa mirada cuando le abrías el pecho? No era cariño, era un brillo voraz. Una avaricia sin fondo que ningún sacrificio podía calmar, porque su meta no era completarse, sino desmantelarte. Aquí está la verdad que corta como navaja. Tu amor no lo tocó, lo engordó. Cada vez que pasabas por alto sus ataques, cada vez que te mordías la lengua para no perderlo, él se fortalecía. Tu felicidad le era indiferente, lo que quería era tu rendición. Te pintaba como su salvavidas, pero eras su trofeo, y cada "te necesito" era un zarpazo que te desgarraba más hondo. Lo peor no es que te usara, es que se deleitaba viéndote desmoronar con una sonrisa en la cara. Dilo como duele. No eras su mundo, eras su juguete, un objeto que manipulaba y descartaba cuando se aburría. Esos gestos tibios que te arrojaba, un gracias vacío, un abrazo sin calor, no eran afecto, eran carnada para mantenerte en su red. Y tú, con un alma que no se rinde, los tomabas como si valieran algo, pero no valían nada, eran polvo de un incendio que él avivaba solo para verte consumido. Esto es un golpe seco. El narcisista no tiene corazón para querer, solo colmillos para triturar. Tu fuerza, esa que pensabas que lo iba a redimir, solo le dio más leña para quemarte. Mientras tú te deshacías imaginando un juntos, él calculaba cómo exprimirte hasta el final. Pero no todo fue su banquete. También tejió trampas más sutiles, trampas que no sentiste porque venían envueltas en promesas. Cuando ya estabas desgastado, con el alma hecha trizas y el corazón sangrando, te atraparon con algo nuevo. No eran golpes ni gritos, sino cadenas silenciosas que no viste venir. Llegaron camufladas en frases que parecían luz. Cambiaré por ti. Te necesito para ser mejor. Sin ti me pierdo. Cada palabra era un nudo, cada ruego un cerrojo, y tú, con el pecho abierto y los ojos cansados, las tomaste por puertas hacia algo mejor. Error mortal. No abrían nada, te encerraban en su laberinto mientras te hacían pensar que eras su faro. Esas declaraciones no eran pactos, eran trampas con repercusiones invisibles. Las soltaban justo cuando tu instinto gritaba que huyeras, cuando el agotamiento te empujaba al borde. ¿Te acuerdas de esas noches
con sus ojos húmedos y sus «esto será diferente». Te quedaste, no por amor, sino por el eco de una esperanza que nunca tuvo fondo. Querías que tu lucha valiera algo, que tu resistencia no fuera en vano. Pero aquí va el filo que corta. No eran promesas, eran anzuelos para mantenerte quieto. Cada te amo te asfixiaba, cada dame tiempo te hundía más hondo. No te sujetaron con violencia, te inmovilizaron con culpa. Si te vas, me hundo, soltaban, y tú te tragaste esa carga como si fuera tuya. Te convencieron de que su tormenta era tu deber calmarla, de que su abismo dependía de tu mano para cerrarse. Y mientras tú te desgarrabas sosteniendo su peso, ellos apretaban los hilos con una mueca escondida. El narcisista no habla para sanar, habla para enjaularte. Te ofrecieron un mañana que nunca existió, y tú lo compraste con pedazos de tu vida. Dilo sin suavizar. Eso no era cariño, era dominio. Cada disculpa era un cálculo, cada juramento un telón que caía sobre tu voluntad. Y tú, con un alma que no se rinde fácil, te quedaste en esa obra, aplaudiendo un final que jamás llegaría. Esas palabras eran un velo, una ilusión que te tuvo postrado mientras ellos se alzaban sobre tus ruinas. Este es el golpe que tienes que encajar. Te encadenaron con lo que más necesitabas oír. Te llenaron de ecos huecos y te robaron el aliento. No fue tu culpa caer, fue su arte torcido el que te atrapó. Pero esas cadenas abrieron paso a algo peor. Un intercambio donde perdiste más que tiempo. Eso viene ahora y va a doler más de lo que imaginas. Y entonces empezó el intercambio más despiadado. Diste tu alma, toda tu esencia, tus sueños, tu paz, y a cambio te arrojaron migajas. No eran regalos, eran restos. Un mensaje tibio después de días de silencio, un abrazo que olía a obligación, una palabra amable que se desvanecía en el aire. Pero tú, con el corazón hambriento y las manos temblando, las recogías como si fueran un tesoro. Pero aquí va la verdad que corta como hielo. No eran un tesoro, eran basura, y tú pagaste con oro por ellas. Piénsalo, ¿cuántas veces te quedaste despierto esperando un gesto que nunca llegó? ¿Cuántas veces diste todo, tu tiempo, tu energía, tu dignidad, solo para recibir un gracias a medias o un silencio que te aplastaba? El narcisista no te dio amor, te dio sobras, y tú las aceptaste porque creías que eso era lo que merecías. Te vendieron la idea de que su atención era un premio, pero era un veneno que te envenenaba gota a gota mientras ellos se reían de tu hambre. Pusiste tu vida en oferta por alguien que nunca pagó el precio completo. Te desgastaste hasta los huesos, entregando pedazos de ti que no volverán. Y ellos te devolvieron desprecio envuelto en papel de regalo. Ese te amo que tanto anhelabas no era amor, era una moneda falsa que usaban para mantenerte en la fila. Y tú, con lágrimas en los ojos, la guardaste como si valiera algo, mientras tu alma se desmoronaba en sus manos. No fue un trueque justo, fue un robo. Te quitaron todo lo que eras, tu risa, tu confianza, tu luz, y te dejaron con migajas que no alcanzaban ni para sobrevivir. ¿Recuerdas esa sensación de vacío después de darlo todo? No era cansancio, era el hueco que dejaron al saquearte. Ellos se llevaron tu esencia y te dieron culpa, te dieron dudas, te dieron un espejo roto donde ya no te reconocías. Y lo peor es que te hicieron creer que esas migajas eran un favor. Esto es lo que tienes que enfrentar. Vendiste tu alma por un espejismo, pero no todo fue pérdida. También compraste una mentira más grande, la idea de que podías salvarlos. Ese espejismo te mantuvo girando en su órbita y es hora de ver cómo te hundió aún más. Mientras recogías migajas con las manos ensangrentadas, te aferraste a una fantasía, que tu amor los iba a salvar.
Te vendiste el cuento de que si dabas más, si aguantabas más, si te rompías un poco más, el narcisista iba a despertar, iba a cambiar, iba a ser la persona que soñabas. Tú no puedes salvar a quien no quiere ser salvado. Tu amor no era una cura, era un espejismo que te mantuvo corriendo en un desierto sin fin. ¿Recuerdas esa chispa de esperanza que sentías cada vez que mostraban un destello de bondad? Un día bueno después de meses de frío, una disculpa que sonaba sincera, un momento de vulnerabilidad que te hizo pensar, esto es, ahora sí va a ser diferente. Te aferraste a eso como un náufrago a una tabla rota, creyendo que tu sacrificio iba a redimirlos. Pero ese destello no era luz, era un reflejo en el filo de un cuchillo. Y cada vez que te acercabas, te cortaba más profundo. El narcisista no estaba roto, estaba cómodo. Tu idea de salvarlo era una mentira que él alimentaba para mantenerte cerca. Esas lágrimas que viste no eran arrepentimiento, eran teatro. Esos voy a mejorar no eran promesas, eran anzuelos reciclados. Y tú, arrastrando el alma hecha pedazos, te quedaste ahí, convencida de que tu amor incondicional iba a obrar un milagro. Pero no hay milagros con alguien que disfruta del caos que siembra. Piénsalo, cada vez que creías estar cerca de sanarlo, él te empujaba más hondo al pozo. Te hacía sentir que su dolor era tu culpa, que su oscuridad era tu misión. Y mientras tú cargabas esa cruz, él se sentaba a verte sangrar, aplaudiendo tu esfuerzo desde las sombras. Es duro decirlo, pero tu amor no lo levantó, lo entretuvo. Fuiste su juguete favorito en un juego donde el premio era verte caer. Este es el filo que necesitas sentir. No había nada que salvar. El narcisista no es un alma perdida buscando redención. Es un vacío con forma humana que se alimenta de tu fe. Te quedaste atrapado en ese espejismo porque querías que tu dolor tuviera un propósito. Pero el propósito no llegó. Y ahora estás frente a un espejo roto, enfrentando una verdad que duele más que todo lo que dejaste atrás. Ese despertar es lo que sigue, y no va a ser suave. Y entonces abriste los ojos. No fue un amanecer cálido ni un alivio suave. Fue un golpe en el alma que te dejó temblando. Darle cara a la verdad, que fuiste esclavo, que te traicionaste por un espejismo. No es libertad, es un cuchillo que se clava en el orgullo y te retuerce las entrañas. La esclavitud era un infierno, pero el despertar es un purgatorio donde te miras al espejo y no sabes quién diablos eres. Piénsalo, años de tu vida entregados a alguien que te masticó y te escupió, y ahora te toca recoger los pedazos. No es solo el dolor de lo que te hicieron, es el puñal de darte cuenta de lo que te dejaste hacer. Cada vez que ignoraste el desprecio, cada vez que te callaste el grito, cada vez que te quedaste cuando debiste correr, te traicionaste a ti mismo. Y ese peso no lo carga el narcisista. Lo cargas tú en cada rincón oscuro de tu mente que ahora grita, ¿por qué no vi? No duele más lo que te quitaron, duele lo que diste voluntariamente. Esas noches en vela, esas lágrimas que escondiste, esa voz que apagaste para no molestarlo. Te arrancaste pedazos para mantenerlo feliz y ahora te enfrentas al vacío que dejaste. El narcisista te rompió, sí, pero tú le diste el martillo y reconocer eso no es un consuelo, es una bofetada que te despierta con la cara mojada y el pecho apretado. No hay música de fondo para este momento. Es silencio, es crudo, es tú contra ti. Porque el despertar no es solo ver al narcisista como el monstruo que es verte a ti como el cómplice que no querías ser. Te duele el corazón, pero también el ego porque creías que eras más fuerte, que no caerías tan bajo, y caíste. Hasta el fondo, y ahora estás ahí, con las manos vacías y el alma magullada, preguntándote cómo salir de este pozo. Pero quédate con esto, aunque arda, este dolor es el primer paso.
No es bonito, no es fácil, no es una victoria todavía. Es un desastre que tienes que atravesar para dejar de ser su sombra. El narcisista ya no te tiene, pero tú aún te tienes que soltar. Y eso empieza con romper esas cadenas, no con promesas, sino con las manos desnudas. Eso es lo que sigue, y no va a ser un paseo. Llegó el momento de soltar, pero no esperes que sea bonito. Romper las cadenas no es un acto heroico con música épica, es un trabajo sucio, con las manos vacías y las uñas rotas. No se trata de rendirte, se trata de sobrevivir. Dejar ir al narcisista no es un favor que le haces a él, es un golpe que te das a ti mismo para volver a respirar. Porque seguir amándolo incondicionalmente no es nobleza, es condenarte en silencio. Primero corta el hilo, no más mensajes, no más solo una última charla, no más excusas para mirar atrás. Cada palabra que le des es una gota de sangre que le regalas, y él la va a chupar hasta dejarte seco otra vez. Silencio, frío, absoluto, implacable. Duele como el infierno, porque tu corazón aún late por él, pero ese latido es un eco de la esclavitud, no de amor. Apágalo. No va a ser fácil, pero es necesario. Luego dibuja la línea. Límites que no negocias, que no explicas, que no suavizas. No le debes nada, ni tu tiempo, ni tu paz, ni una maldita lágrima más. Cuando intente volver con sus promesas gastadas o su culpa barata, ciérrale la puerta en la cara. No con palabras, con hechos. Porque el narcisista no entiende el no que se pide, entiende el no que se impone. Y tú tienes que imponerlo aunque te tiemble el alma al hacerlo. Y aquí está el corte más profundo. Empieza a ser egoísta. Sí, egoísta. Esa palabra que te enseñaron a odiar es tu salvación ahora. Haz cosas por ti, no por él, no por su aprobación, no por su sombra. Sal con amigos, respira aire que no huela a él. Busca un rincón de paz que no tenga su nombre escrito. No es un lujo, es oxígeno. Te va a costar porque estás acostumbrado a dar, pero darte a ti mismo es el único camino para no volver a caer. Esto no es un final feliz todavía, es una pelea. Romper las cadenas con las manos vacías significa que no tienes armas, solo voluntad. Y esa voluntad está magullada, pero sigue viva. El narcisista ya no te controla, pero el control total lo tienes que tomar tú. Vas a salir de esto, no como víctima, sino como alguien que aprendió a ponerse primero. Con cicatrices, sí, pero libre. Y eso es lo que cierra este infierno. Estás fuera. Las cadenas están rotas, el narcisista ya no manda y el aire entra otra vez en tus pulmones. Pero no te engañes, esto no es un cuento donde todo se borra y la vida brilla como nueva. La libertad no te quita las marcas, te las deja a flor de piel. Aquí va el hielo que tienes que aceptar. Estás libre, pero con cicatrices que duelen cuando llueve, que pesan cuando miras atrás, que te recuerdan lo que pagaste por volver a ser tuyo. No esperes que el dolor se vaya de un día para otro. Esas heridas, la traición, el vacío, la voz que callaste, no sanan con un chasquido. Hay noches en las que todavía lo extrañarás, en las que tu mente jugará a preguntarse, ¿y si hubiera funcionado? Pero aquí está el corte que te mantiene firme. No funcionó porque no podía. El narcisista no te dejó cicatrices por error. Te las grabó a propósito. Y ahora esas marcas no son debilidad, son prueba de que sobreviviste. Mírate, estás de pie, con el pecho lleno de rasguños y la mirada endurecida. No eres el mismo de antes y eso está bien. El que eras se perdió en el abismo de su juego, pero el que queda es más real, más tuyo. Esas cicatrices son medallas de una guerra que no pediste, pero que ganaste al salir. No te las escondas. Llévalas con la cabeza alta,
porque cada una dice, me rompieron, pero no me quedé roto. Y sí, hay días en que el eco de sus palabras todavía retumba, en que el peso de lo que diste te aplasta contra la pared, pero ya no eres su esclavo. El control es tuyo ahora, aunque venga con grietas. Puedes caminar sin mirar atrás, puedes respirar sin pedir permiso, puedes vivir sin esperar su aprobación. No es perfecto, no es ligero, pero es tuyo. Y eso es más de lo que Él jamás te dio. La libertad no borra el pasado, te da un futuro donde el amor incondicional no es una jaula, sino una elección que empieza contigo. El narcisista se quedó atrás, devorando sombras, mientras tú sigues adelante con las manos vacías, pero el alma llena de ti. Estás vivo, estás entero, estás libre. Con cicatrices, sí, pero libre. Y eso es todo lo que importa ahora. El amor incondicional te esclavizó, pero ya no. Te arrancaste las cadenas, te enfrentaste al espejo y elegiste vivir, no sin heridas, no sin lucha, pero vivo. Esto no es un adiós al dolor, es un hola a ti mismo. Gracias por quedarte hasta el final. Ahora ve y respira libre. Nos vemos en el próximo golpe de realidad.